سلامي ما زجت دمعا جرى مغلة بدمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق يحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير كلهم لولا الهوى لم ترق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر الباني والعالم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عذول الدمع والسقام مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والغنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا كرمي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Al-Fatihah. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikh masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa ustadi ustadina khususan sultanul awliya sayyidina Syekh Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Wa ila hadrati sahibi hadzal mawlid sayyidina Syekh Ja'far bin Hasan bin Abdul Karim Al-Barsanji. Al-Fatihah.
إلى حضرة مشايخنا ومشايخنا زين الدين جزل شان ودر جزل شيخان ليلة البدر جزل شان مسلم صاحب شيخ رسول شيخ وأجل الفصحى وأصولهم وفرعهم ولا حضرة بيت شهد بسم الله إلى حضرة والدنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال لذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم برحمة وهدي إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجنية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح أضاء سنة وإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجاه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قوى وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافى وذلك في يوم الاثنين 19 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وثم أقوال لسبع أو ل24 منه أو ل8 من شهر مولده الذي بدا فيه بدر محيا فقال له اقرأ فأبى فغطه غطة قوية ثم قال له اقرأ فأبى فغطه ثانية حتى بلغ منه الجهد وغطاه ثم قال له اقرأ فأبى فغطه ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقى ثم فتر الوحي 3 سنين أو 30 شهرا ليشتاق إلى انتشاك هذه النفحات الشذية ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها ونادى فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعا عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم بارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين walamma kamulah lan ing dalam semangsane wis sampurna lan ing dalam semangsane wis sampurna lahu kadhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa sing kamulah arba'unah 40 apa arba'unah 40 apani sanatan tauni wis sampurna ala aufakil aqwali ing atase luwih cocoki pira-pira kaul lidzawil alimiyati kadui wong kang anduweni ilmu bikasril lam ay inda ashabil ilmi bil athar wa ahlil yasir. Yang dimaksudkan zawil alimiyah
Alimiyah ini adalah orang yang ahli sejarah. Jadi ulama-ulama yang ahli sejarah. Jadi dengan adanya tarikhnya Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau sejarahnya itu melalui proses penelitian yang betul-betul. Jadi enggak hanya ecek-ecek. Jadi dipastikan kebenarannya, diambil yang paling kuat. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, ba'athahu muqamutus, jawabnya lemah. Ba'athahu muqamutus ing Kanjeng Nabi sallallahu Gusti Allah taala hale teman maha luhur sapa Allah mutus lil alamin maring pira-pira alam kabeh. Lil alamin maring pira-pira alam kabeh basyiran hale dadi bebungah sapa Kanjeng Nabi, wa nadhiran lan hale meden-medeni sapa Kanjeng Nabi, lan hale meden-medeni sapa Kanjeng Nabi. Fa'ammahu moko meratani sapa Allah ing al-alamin. Fa'ammahu moko meratani sapa Allah ing al-alamin, meratani biruhmahu kelawan rahmati Allah, meratani biruhmahu kelawan rahmati Allah. Ketika Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sudah sempurna umur 40 tahun, ini menjelang detik atau hari diangkatnya Kanjeng Nabi menjadi Rasul. Ala aufakil aqwal, dicocokkan dengan dicocokkan dengan dawuh-dawuhnya para ulama ahli sejarah. Jadi disesuaikan dengan dawuh-dawuhnya ulama ahli sejarah, di mana Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ba'athahullahu ta'ala lil alamin basyiran wa nadhir. Allah mengutus Kanjeng Nabi, diutus untuk alam semesta ini. Tujuannya apa? Basyiran wa nadhir. Tujuannya sebagai basyiran, sebagai bebungah, dan juga sebagai nadhiran, sebagai peringatan, meden-medeni peringatan. Fa'ambahu birahmah. Setelah Kanjeng Nabi diutus, Allah meratakan rahmatnya untuk alam semesta ini. Wabudi'alan den kawiti sapa Kanjeng Nabi, den kawiti ila tamami sittati asyhurin, maring sempurnani pira-pira wulan, den kawiti birru'ya kelawan impen. Birru'ya kelawan impen as-sadiqati kang temen apa ru'ya. As-sadiqati kang temen apa ru'ya. Al-jaliyati turkang pertelo apa ru'ya. Al-jaliyati turkang pertelo apa ru'ya. Di awal Kanjeng Nabi mau diangkat menjadi Rasul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Kanjeng Nabi didahului selama berapa? Tamami sittati asyhurin, selama sempurnanya 6 bulan. Jadi 6 bulan berturut-turut diawali dengan mimpi yang benar dan mimpi yang nyata. Jadi bahwasanya Nabi itu nanti akan menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi itu akan diangkat menjadi Rasulnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fakana moko ono sapa Kanjeng Nabi, ono iku layar. Orang ngimpi sapa Kanjeng Nabi. Orang ngimpi ru'yan ing impen. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, orang ngimpi ru'yan ing impen illa ja'at angin teko apa ru'yan, illa ja'at angin teko apa ru'yan mithla falaki subhin hale madani padangi waktu subuh. Ado ayudiu ido atan fil madi. Ado akan madani kang wis madani apa sanahu padangi subhin.
apa sanahu padangi subhi, di mana Kanjeng Nabi setiap bermimpi la yura ru'yan illah, la ketemu illah, wa ma bi illah au bi innaman hasar, la ketemu illah maka menjadi hasar. Jadi nafi ketemu nafi menjadi musbat. Jadi musbat itu tidak ketemu tidak menjadi iya. Jadi maknanya berarti la yara ru'yan, orang ngimpi sapa Kanjeng Nabi ru'yan ing impen. Kanjeng Nabi tidak bermimpi mimpi ya, kecuali ya. Berarti tidak ketemu ilah. Ilah itu adalah adat istitsna. Berarti mengeluarkan hukum. Berarti negatif ketemu negatif menjadi positif. Jadi maknanya apa? Maknanya nanti kalau digabung di bahasa Indonesia kan menjadi hanya. Kanjeng Nabi SAW hanya bermimpi, ya Allah ya Rabbi ya Karim, mithla falaki subhin. Jadi mimpinya Kanjeng Nabi itu ibarat bersinarnya waktu subuh yang menyinari sanahu, yang menyinari ufuk alam semesta ini. Jadi mimpinya. Jadi sebelum diangkat menjadi Rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabi itu selama berapa? 6 bulan bermimpi terus menerus, di mana mimpinya itu mimpi akan menyinari alam semesta ini. Ya kayak itu loh. Kalau sampean pernah nonton Prabu siapa namanya, kerajaan Majapahit pertama itu, Raden Wijaya, di mana setelah Singosari dilumpuhkan oleh kerajaan Kediri, di mana termasuk salah satu dari dzurriyah atau anak turunnya Singosari, kerajaan Singosari termasuk Raden Wijaya, itu nanti akan membuat suatu kerajaan yang nanti akan diberi nama kerajaan Majapahit. Jadi ketika pengangkatan, sebelum pengangkatan Raden Wijaya itu sudah bermimpi. Pernah delok film Tutur Tinular? Hah? Wah, masya Allah, sampeyan sing didelok apa sih? Film Tutur Tinular, Kamandanu. Pernah? Ada yang pernah? Nah itu kan sebelum Raden Wijaya diangkat, jadi dinobatkan sebagai raja pertama Majapahit, itu bermimpi, termasuk Raden Wijayanya sendiri dan juga para istrinya dan selir-selirnya. Istrinya kan banyak. Ada berapa itu? Ada 4 ya? Gak tahu saya. Jadi mimpi, wah Kang Raden Wijaya nanti akan menjadi seorang raja. Kalau dalam mimpinya itu apa? Raden Wijaya itu kalau di film itu film ya, tapi nggak tahu asalnya seperti apa, saya nggak tahu. Cuma saya kan delok di filmnya. Raden Wijaya itu ketika mimpi itu bersandingan dengan rembulan. Jadi itu mimpi itu berturut-turut terus. Akhirnya apa? Akhirnya mimpi itu menjadi kenyataan. Setelah apa? Raden Wijaya dibantu oleh mana? Kerajaan Cina di dalam memerangi atau merebut kembali jajahan Singosari, direbut dari mana? Dari kerajaan Gelang, kerajaan Kediri. Setelah itu menjadi raja. Terus patinya siapa? Patinya siapa? Ranggalawe apa siapa, lupa saya. Saya senang itu film itu, silat-silatan. Meskipun saya tidak pintar silat, tapi saya senang orang senang apa? Delok wong pinter silat. Tapi sing silati iso terbang. Nah cuma nek silati cuma silat-silat ning iso terbang koyo angling dharma yo. Dadi iso mabur. Nah, engko nek amen iso mabur aku sing penonton utama. Ya men. Iku. Jadi Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebelum diangkat menjadi Rasul itu bermimpi.
bermimpi mithla falaki subhin Allah asal. Wa inna maktudiyah lan angin pasteni den kawiti apa ru'ya den kawiti birru'ya kelawan impen kang bagus, birru'ya kelawan impen kang bagus, tamrinan krana arai ngelatih, krana arai ngulinakaken atau krana arai ngelatih ngulinakaken, membiasakan, ngulinakaken lil kuwati maring kekuatan Kanjeng Nabi al basyariyati kang bangsa menungso, al basyariyati kang bangsa menungso apa kuwah. Tujuannya apa? Kok Kanjeng Nabi itu sebelum diangkat menjadi Rasul, beliau itu diawali dengan mimpi-mimpi yang indah, mimpi-mimpi yang bagus. Tujuannya nanti tamrinan lil quwwatil basyariyah, supaya Kanjeng Nabi itu bisa kulino, bisa biasa di dalam apa namanya, ya Allah, lil quwwatil basyariyah. Jiwanya itu bisa kuat, jiwa kemanusiaannya, karena bagaimanapun Kanjeng Nabi itu meskipun Nabi, beliau itu adalah manusia. Ya namanya manusia pasti nanti akan merasakan khawatir, akan merasakan takut, itu sifat daripada manusia. Jadi melatih. Kenapa kok dilatih seperti itu? Supaya tidak kaget, supaya tidak getar di dalam menghadapi malaikat Jibril, malaikat yang dihadapi. Jadi akan bertemu dengan sosok malaikat Jibril. Gedene luar biasa, bersayap. Bayangno, sampean nggak tahu delok hewan yang ada di dunia ini, terus tiba-tiba sampean melihat ada hewan yang belum pernah kamu lihat. Kira-kira kaget apa enggak? Ada makhluk baru yang belum pernah kamu lihat di dunia ini. Malaikat Jibril itu bersuwiwi, bersuwiwi, ada suwiwinya, ada apa suwiwi? Ada sayapnya, sayap yang memayungi, yang selalu memayungi kanjeng Nabi, biar gak kaget. Wa inna mabtudiah lan angin pastini den kawiti apa ru'ya den kawiti berru'ya kelawan impen kang bagus, den kawiti mau tamrinan krana aring ngulinaken lil kuwati maring kekuatan Kanjeng Nabi, kekuatan al basyariyati kang bangsa menungso apa kuwah, den kawiti li alla yafja'ahu supaya yen to ora ngegetaken, supaya yen to ora ngegetaken, tidak mengagetkan, tidak menggetarkan, supaya yen to ora ngegetaken ing Kanjeng Nabi sapa al malaku malaikat Jibril, sapa al malaku malaikat Jibril ora ngagetaken bisarihin nubuwati kelawan pertelane sifat kenabian, bisarihin nubuwati kelawan pertelane sifat kenabian, fala taqwahu moko ora kuat nanggung ing sarihin nubuwah, moko ora kuat nanggung ing sarihin nubuwah apa kuwahu kekuatane Kanjeng Nabi. Kalau tidak dilatih terlebih dahulu Kanjeng Nabi, tidak dilatih dengan hal-hal yang baik, nanti ketika Nabi menerima wahyu dari malaikat Jibril, dikhawatirkan nanti getar, takut, khawatir ketika menghadapi malaikat Jibril. Jadi dilatih terlebih dahulu. Wahubibah lan den dinginaken, ya Allah rabbiyaken. Wahubibah lan den demenaken. Wahubibah lan den demenaken. Den demenaken ilaihi maring Kanjeng Nabi apa al-khala'u nyepi. Apa al-khala'u nyepi. Nyepi, khulwah. Berarti menjauh dari orang banyak, menyendiri. Menyendiri itu menjauh dari orang banyak. Fakana moko ono sapa Kanjeng Nabi ono iku ya ta'abbadu merdi ibadah sapa Kanjeng Nabi. Fakana moko ono sapa Kanjeng Nabi ono iku ya ta'abbadu merdi ibadah sapa Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim merdi ibadah bihiraah ing dalem guwa Hira, bihiraah
Hiroi. Bihiroah. Karena tidak diidhofakan. Kalau diidhofakan langsung ya hiroi. Apa namanya? Wa jurra bil fathati mala yansari. Bihiroah ing dalam gua Hira. Al-layaliyah ing dalam pira-pira wengi. Al-layaliyah ing dalam pira-pira wengi al-adadiyati kang bangsa wilangan apa layali. Kampung sawa wilangan opo layali. Di samping beliau itu sering bermimpi dengan mimpi-mimpi yang indah, mimpi-mimpi yang baik, Kanjeng Nabi itu hari-harinya atau malam-malamnya selalu diisikan dengan khulwah, nyepi, mendekatkan diri kepada Allah. Jadi menyendiri, mendekatkan diri kepada Allah. Dibuat ibadah ya ta'abbadu bi Hira. Dibuat ibadah di gua Hira. Ila an atahu tumeka yen to nekani ing Kanjeng Nabi. Ila an atahu tumeka yen to nekani ing Kanjeng Nabi nekani fihi ing dalem Hira. Nekani fihi ing dalem Hira. Apa sing nekani sarihul haqqi pertelani barang kang hak. Apa sarihul haqqi pertelani barang kang hak wa fahulan nuhuni apa sarihul haq ing Kanjeng Nabi. Apa sarihul haqqi pertelani barang kang hak wa fahulan nuhuni apa sarihul haq ing Kanjeng Nabi. Wadzalika utai mengkuno ityanuhu fil Hira. Itu atahu itu diambil masdarnya. Wadzalika utai mengkuno ityanuhu atayati ityanan. Atahu itu diambil masdarnya terus diidhofakan. Wadzalika utai mengkuno ityanuhu fil Hira. Ityanuhu fil Hira ditulis saja karena merujukkan isim itu harus ke isim. Merujukkan sesuatu itu harus ke isim. Wadzalika utai mengkuno ityanuhu fil Hira. Iku fi yaumil itsnaini tetap ing dalam dina Senin. Iku fil yaumil itsnaini tetap ing dalam dina Senin. Li sab'i asyrotah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim ing dalam tanggal 17 apa nilai latan wong ini. Kholat kang wis keliwat apa lailah. Kholat kang wis keliwat apa lailah. Min syahril lailatil qadariyati. Min syahril lailatil qadariyati saking wulan kang anduweni Lailatul Qadar. Saking wulan kang anduweni Lailatul Qadar ai Ramadan. Terus setelah itu Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah membiasakan diri khulwah menyepi di dalam gua Hira, terus mendekatkan diri kepada Allah, akhirnya apa ila an atahu fihi sarihal haq wa fahu. Akhirnya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu didatangi di gua Hira, didatangi apa sarihal haq, tampaknya sesuatu yang nyata yang sudah menjanjikan kepada Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya apa? Kanjeng Nabi itu dituruni wahyu di gua Hira. Kapan? Wadzalika fi yaumil itsnain di sab'i asyrata lailatan, yaitu pada hari Senin malam tanggal 17 bulan Ramadan, bulan yang mempunyai Lailatul Qadar. Jadi Kanjeng Nabi itu menerima wahyu tanggal 17 hari Senin bulan Ramadan. Wasammah itu bukan huruf atop. Wasammah isim isyarah. Lan iku tetap ing dalam kono panggonan syahril lailah. Lan iku tetap ing dalam kono panggonan syahril lailah. Wasammah lan iku tetap ing dalam kono panggonan syahril lailah aqwalun utai pira-pira pendapat. Aqwalun utai pira-pira pendapat. Nyatane li sab'in aw li arba'in wa ishrina, pendapat li sab'in aw li arba'in wa ishrina. Li sab'in ing dalam ya Allah ya Rabbi ya Karim li sab'in wa ishrina ing dalam tanggal 17 aw li arba'in wa ishrina utawa ing dalam tanggal 24 minhu
minhu hale tetep saking syahril lailah, minhu hale tetep saking syahril lailah, auli samanin utawa ing dalam tanggal 8, auli samanin utawa ing dalam tanggal 8 min syahri maulidihi kang tetep saking wulan babarani Kanjeng Nabi, kang tetep saking wulan babarani Kanjeng Nabi atau kelahiran Kanjeng Nabi. Alladzi bada kang wis pertelo, alladzi bada kang wis pertelo fihi ing dalem maulid, alladzi bada kang wis pertelo fihi ing dalem maulid. Apa badru muhayyah, apa badru muhayyah nur wajahi Kanjeng Nabi kang kaya dini rembulan. Apa badru muhayyah nur wajahi Kanjeng Nabi kang kaya dini rembulan. Di dalam masalah bulan Lailatul Qadar, bulan puasa, ini menurut pendapat yang masyhur tadi, Kanjeng Nabi menerima wahyu itu hari Senin tanggal 17 bulan Ramadan. Namun ada beberapa pendapat yang mengatakan bahwasanya Kanjeng Nabi itu menerima wahyu pada tanggal berapa? 27 atau 24 bulan Ramadan. Jadi ulama itu beda-beda pendapat. Ada lagi yang mengatakan li samanin min syahri maulidihi, yaitu Kanjeng Nabi itu menerima wahyu pada tanggal 8 dari bulan kelahirannya Kanjeng Nabi. Berarti tanggal 8 bulan Rabiul Awal. Berarti bulan-bulan ini adalah bulan Kanjeng Nabi menerima wahyu kalau mengikuti pendapat yang terakhir. Alladzi bada fi badru muhayyah. Jadi ulama itu beda-beda pendapat ya. Soalnya yo gak ngerti langsung. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Dawuh lahu maring Kanjeng Nabi. Dawuh lahu maring Kanjeng Nabi. Dawuh iqra. Dawuh iqra. Dawuh iqra ing dawuh iqra. Iqra maca sira Muhammad. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra maca sapa sira Muhammad. Fa'aba mokomoh sapa Kanjeng Nabi. Fa'aba mokomoh sapa Kanjeng Nabi. Faqatahu moko nuli nunggepi atau moko nuli ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Moko nuli nunggepi atau moko nuli ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ghattatan kelawan rangkulan qawiyatan kang kuat apa ghattatan kelawan rangkulan atau kelawan tunggepan qawiyatan kang kuat apa ghattah. Setelah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu dari ketika Kanjeng Nabi itu menerima wahyu dari malaikat Jibril, kemudian malaikat Jibril itu berkata kepada Kanjeng Nabi, "Iqra, bacalah Muhammad." Tapi Kanjeng Nabi itu hanya diam, fa'abah. Itu membuktikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang ummi. Berarti ummi. Tidak bisa baca, tidak bisa menulis. Bukan berarti ummi itu adalah orang bodoh, bukan. Itu Kanjeng Nabi, ya Allah, mempunyai sifat ummi seperti itu agar supaya wahyu yang diturunkan Allah melalui malaikat Jibril ke Kanjeng Nabi itu tidak disangka dibuat-buat oleh Muhammad. Lalu Kanjeng Nabi nanti bisa menulis, bisa baca. Apa nanti gak orang kafir, orang Yahudi, orang Nasrani akan menyangkanya itu dibuat-buat nyata oleh Muhammad. Muhammad bisa menulis, Muhammad bisa baca. Nah, ketika malaikat Jibril itu menurunkan wahyu berupa surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Terus khalaqal insana min 'alaq dan seterusnya. Itu Kanjeng Nabi itu sulit untuk membacanya. Iqra, diam saja. Itu membuktikan Kanjeng Nabi itu adalah sebagai seorang ummi. Faqatahu ghattatan qawiyatan. Kemudian setelah itu malaikat Jibril merangkul Kanjeng Nabi dengan rangkulan yang sangat kuat. Tsumma qala mengkonuli
ngucap sapa Jibril tsumma qala maqanuli ngucap sapa Jibril ngucap lahu maring Kanjeng Nabi ngucap Iqra ing pengucap Iqra maca sapa sira Muhammad fa'aba muqammah sapa Kanjeng Nabi faqatahu maqanuli nunggepi aku moko nuli ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi ngerangkul saniyatan ing dalam ambalan kang kaping pindho hatta balagha sehingga tumeka minu sanging Kanjeng Nabi apa al-jahdu bangeti kangelan wa ya Allah ya Rabbi ya Karim wa tahu tegesi ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi tahu tegesi ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Kemudian setelah itu malaikat Jibril mengajari lagi Nabi Iqra bacalah Muhammad, tapi Kanjeng Nabi masih tetap pada posisi yang awal, yaitu tidak mau membaca. Hatta balagha minhul juhda, sehingga di posisi yang kedua ini sampai-sampai malaikat Jibril itu merangkul erat Kanjeng Nabi sampai seakan-akan Kanjeng Nabi itu sulit untuk bisa dilepaskan. Jadi dirangkul erat oleh malaikat Jibril. Tsumma qala moko nuli dawuh sapa Jibril dawuh lahu maring Kanjeng Nabi dawu Iqra ing dawuh Iqra maca sapa sira Muhammad fa'aba muqammah sapa Kanjeng Nabi faqatahu moko nunggepi moko ngerangkul sapa Jibril ing Kanjeng Nabi salisatan ing dalam ambalan kang kaping 3 ya Allah ya Rabbi ya Karim ngerangkul liya tawajjah supaya madhep sapa Kanjeng Nabi supaya madhep sapa Kanjeng Nabi madhep ilama maring barang sayurqa kang bakal den turunaken apa ma atau ilama maring wahyu sayurqa kang bakal den turunaken apa ma den turunaken ilahi maring Kanjeng Nabi bijam iyatin kelawan sekabehane Kanjeng Nabi Terus di ambalan yang ketiga malaikat Jibril juga sama mengajari Nabi Iqra bacalah, tapi Nabi tetap pada posisi yang pertama tidak mau membaca. Kemudian tetap malaikat Jibril merangkulnya liyatawajjah supaya Kanjeng Nabi itu bisa menghadap ke wahyu, dalam arti supaya Kanjeng Nabi itu benar-benar siap di dalam menerima wahyu yang akan diturunkan ke Kanjeng Nabi. Jadi sepenuhnya Kanjeng Nabi itu bisa menerima wahyu daripada malaikat Jibril. Itu wahyu yang pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wa yuqabilahu lan madhep sapa Kanjeng Nabi ing ma. Wa yuqabilahu lan madhep atau nerimo atau madhep sapa Kanjeng Nabi ing ma madhep bijidin kelawan nemen-nemeni wajidi hadin tegesi nemen-nemeni waya talaqqa lan nampani sapa Kanjeng Nabi ing ma setelah dirangkul Kanjeng Nabi itu menghadap atau bersiap-siap bijidin wajtihadin dengan bersungguh-sungguh di dalam menerima wahyu. Umma fatara mokonuli pegon, umma fatara mokonuli fatroh, mokonuli putus, mokonuli kosong, fatroh, mokonuli kosong atau pegon sama. Apa al wahyu pegon salah sasini ing dalam mongso telu pira-pira tahun. Ing dalam mongso telu pira-pira tahun au salasina utawa 30 apane syahron wulani liyastaqo supaya bronto sapa Kanjeng Nabi supaya bronto sapa Kanjeng Nabi bronto ilantisyaki hadikan nafahati
maring ngambu ing mengkono-mengkono pira-pira ambon-ambon, maring ngambu ing mengkono-mengkono pira-pira ambon-ambon, asyadiyati kang banget wangene apa nafahat, asyadiyati kang banget wangene apa nafahat. Summa unsilat maka nuli den turunaken, summa unsilat maka nuli den turunaken alih ing atase Kanjeng Nabi. Apa ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir kumil laila illa qalila awi au nisfah. Itu yang biasanya dilakukan Muhammad. Ya ayyuhal muddatsir kum kaisa sing isa iki zul. Apa ya ayyuhal muddatsir? Ayat ya ayyuhal muddatsir. Lah tutuk bidange wajur. Sing bidange wae. Apa ya ayyuhal muddatsir, ayat ya ayyuhal muddatsir, ya ayyuhal muddatsir he iling-iling Kanjeng Nabi kang kemulan berselimut. Faja'ahu moko teka ing Kanjeng Nabi, faja'ahu moko teka ing Kanjeng Nabi sapa Jibril, malaikat Jibril, teka biha kelawan gawa ayat ya ayyuhal muddatsir, biha kelawan gawa ayat ya ayyuhal muddatsir. Wa nada ulan ngundang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi, wa nada ulan ngundang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Setelah itu, setelah Kanjeng Nabi dituruni wahyu Iqra oleh malaikat Jibril dari umur berapa tadi? Umur 40 tahun sempurnanya. Setelah itu kemudian wahyu itu fatrah, kosong atau terputus sampai kapan? Salasa sinina au salasina syahra, 3 tahun lamanya atau 30 bulan lamanya. Kenapa kok digosongkan wahyu? Allah Ta'ala tidak menurunkan wahyu lagi kepada Nabi Muhammad liyashtaqa ilantisyaki hadikan nafahatish syadi, supaya Kanjeng Nabi itu bisa merindukan atas baunya wahyu yang sangat harum yang telah diturunkan Allah melalui malaikat Jibril, supaya bisa rindu, pengen lagi. Summa unsilat moko nuli den turunaken, summa unsilat moko nuli den turunaken alih ing atase Kanjeng Nabi apa ya ayyuhal muddatsir. Setelah itu, setelah 30 tahun lamanya itu apa? Kemudian Allah menurunkan lagi ke Kanjeng Nabi apa? Ayat ya ayyuhal muddatsir, wahyu ya ayyuhal muddatsir. Kemudian faja'ahu Jibril biha wa nada. Itu fakana muka ono iku linubuwati tetap kadui sifat kenabian Kanjeng Nabi, iku linubuwati tetap kadui sifat kenabian Kanjeng Nabi. Fitaqaddumi qra bismi rabbika, dalam dadi dingini temuruni ayat iqra bismi rabbika, dalam dadi dingini temuruni ayat iqra bismi rabbika. Apa sing ana perkara kang nakseni, apa sing ana perkara kang nakseni ala annalaha ing atase sak temene iku tetep kaduwi nubuwah, ala annalaha ing atase sak temene iku tetep kaduwi nubuwah asabikiyatah utawi ana bangsa dingini, utawi ana bangsa dingini, isimnya ana utawi ana bangsa dingini. Wa taqadduma tegesi dadi dingin, wa taqadduma tegesi dadi dingin ala risalati ing atase kautusi Kanjeng Nabi, ala risalati ing atase kautusi Kanjeng Nabi dadi dingin mau bil bisyarati kelan bebungah wan nidharati lan meden-medeni liman maring wong da'ahu kang ngajak-ngajak sapa Kanjeng Nabi iman, da'ahu kang ngajak-ngajak sapa Kanjeng Nabi iman. Kemudian untuk sifat kenabiannya Kanjeng Nabi di awalnya itu sudah diturunkan surat Iqra bismi rabbikal apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Diturunkan itu
untuk di awal sifat kenabiannya Kanjeng Nabi sebagai saksi syahidun ala anna lahasabiqiyah wa taqaddumi ala risalatihi, dan juga menjadi pendahulu atas diutusnya Kanjeng Nabi sebagai apa? Bil bisyarah wan nidhar, sebagai pembawa kabar bahagia dan juga sebagai nidhar, sebagai peringatan, menakut-nakuti, peringatan bagi orang yang diajak oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atir kula aturi mangiaken Tuhan Allahumma du Gusti Allah mangiaken kubrahu ing kuburane Kanjeng Nabi al-karim kang mulya apa kubrah. Mangiaken bi arfin kelawan wangi-wangian syadiin kang banget wangine apa arfin bayani min salatin saking tambahi rahmat ta'lim wa taslimin lan tambahi rahmat keselamatan. Wa awwalu man amana bihi minar rijali Abu Bakrin sahibul ghari was-siddiqiyah wa minas sibyani Ali wa minan nisa'i Khadijatul lati thabbata Allahu biha qalbahu wa waqa wa minal mawali Zaid bin Haritha wa minal ariqa'i Bilal alladhi 'azzabahu fillahi Umayyah wa ulahu maulahu Abu Bakr minal itqi ma awla thumma aslama Uthman wa Sa'dun wa Sa'idun wa Talhat wa Ibn Aufin wa Banu Ammati Safiyah wa ghayruhum mimman anhalahu Siddiq rahiqat tasdiqi wa saqa. Wa awwaluman utawi kawitane wong, wa awwaluman utawi kawitane wong amanah kang iman sapa man, amanah kang iman sapa man iman bi kelawan Kanjeng Nabi, amanah kang iman sapa man iman bi kelawan Kanjeng Nabi bayan iman minar rijali saking pira-pira wong lanang iku Abu Bakrin, iku Abu Bakrin Abu Bakar bin Quhafah sahibul ghari, sahibul ghari kang ngancani Kanjeng Nabi ing dalem gua Sur, sahibul ghari kang ngancani Kanjeng Nabi ing dalem gua Sur, wasiddiqiyati lan kang andini sifat banget temeni. Makanya Abu Bakar itu mendapat nama lakop Abu Bakar Siddiq. Wa minas sibyani utawi awwaluman saking kawitani pira-pira bocah, utawi kawitani wong saking pira-pira bocah atau utawi awwaluman bihi saking pira-pira bocah iku Aliun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Orang pertama yang beriman kepada Allah masuk Islam adalah Abu Bakar As-Siddiq. Dari kalangan anak kecil Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wa minan nisa'i utawi awwaluman bi saking pira-pira wong wadon iku Khadijah, Sayyidatina Khadijah bin Khuwailid, Sayyidatina Khadijah bin Khuwailid binti Khuwailid allati tsabbata kang wis netepaken, allati tsabbata kang wis netepaken sapa Allah Gusti Allah netepaken biha kelawan Khadijah, allati tsabbata kang wis netepaken sapa Allah Gusti Allah netepaken biha kelawan Khadijah, netepaken qalbahu ing atine Kanjeng Nabi, netepaken qalbahu ing atine Kanjeng Nabi wa waqahulan ngreksa sapa Allah ing qalbah, wa waqahulan ngreksa sapa Allah ing Khadijah. Terus dari kalangan para kaum wanita adalah Khadijah, di mana Allah menetapkan baginya hatinya baginda Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bisa menjadi miliknya sampai akhir hayatnya. Wa minal mawali utawi awwaluman bihi saking pira-pira budak pemerdekan, utawi saking pira-pira utawi awwaluman bihi saking pira-pira budak pemerdekan. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Wa minal mawali utawi awwaluman bihi saking pira-pira budak pemerdekan iku Zaid bin Harithah, Zaid bin Harithah iku Zaid bin Harithah, Zaid bin Harithah. Dari kalangan ya Allah budak yang sudah dimerdekakan adalah Zaid bin Harithah, orang yang pertama kali masuk Islam. Wa minal ariqai utawi awwaluman bihi saking pira-pira budak, utawi awwaluman bihi saking pira-pira budak iku Bilal, Sayyidina Bilal bin Rabah, Sayyidina Bilal bin Rabah.
Dari kalangan budak ini adalah sahabat Bilal. Sahabat Bilal ini termasuk muadzinnya Rasulullah. Nah, cara saiki izul. Ini cara saiki izul. Jadi suaranya paling merdu ini adalah sahabat Bilal. Jadi kalau tarhim di waktu subuh itu Bilal, merdu sekali suara. Sahabat Bilal ini keturunan dari orang negro, berkulitkan hitam, negro, orang Badui asli. Alladzi adzabahu kang wis nyiksa ing Bilal. Alladzi ya Allah ya Rabbi ya Karim. Alladzi adzabahu kang wis nyiksa ing Bilal fillahi dalam belo agamane Allah. Fillahi dalam belo agamane Allah. Sapa sing nyiksa? Umayyah. Sapa Umayyah? Sapa Umayyah? Umayyah ini majikannya. Karena Bilal itu budak, berarti majikannya namanya Umayyah. Itu disiksa karena Bilal itu ya Allah ya Rabbi ya Karim, membela agamanya Allah Subhanahu wa taala, masuk Islam. Budaknya tidak. Wa ulahu lan paring nikmat. Wa ulahu lan paring nikmat. Wa ulahu lan paring nikmat ing Bilal. Wa ulahu lan paring nikmat ing Bilal sapa maulahu. Sapa maulahu ya Allah ya Rabbi ya Karim. Sapa maulahu. Gusti ini Bilal. Gusti ini Bilal nyatane Abu Bakrin. Nyatani Abu Bakar, nyatani Abu Bakar. Bayani ma'aulahu. Ini min bayani ya. Taqaddum dari ma'aulah. Jadi bayannya disebutkan terlebih dahulu. Bayani ma'aulah saking merdeka. Paling nikmat ma ing barang Allah kang wis paling nikmat sapa maulah ing Bilal. Allah kang ya Allah ya Rabbi ya Karim kang paling nikmat sapa maulah ing Bilal. Kemudian setelah itu maulah Abu Bakar memerdekakan Bilal. Jadi asalnya Bilal itu seorang budak dari Umayyah, kemudian oleh Sayyidina Abu Bakar dimerdekakan. Tsumma aslama makonuli manjing Islam sapa Utsman Sayyidina Utsman. Sahabat semua ini, sapa Utsman Sayyidina Utsman. Wa Sa'dun lan sahabat Sa'ad, wa Sa'idun lan sahabat Sa'id, wa Talhah lan sahabat Talhah, wa Ibnu Auf lan sahabat Ibnu Auf. Wa ibnu ammatihi lan sahabat Zubair bin Awam kang dadi ya Allah ya Rabbi ya Karim anak lanangi bibi Kanjeng Nabi, kang dadi anak lanangi bibi Kanjeng Nabi. Lan sahabat Zubair bin Awam kang dadi anak lanangi bibi Kanjeng Nabi. Wa ibnu ammatihi lan sahabat Zubair bin Awam kang dadi anak lanangi bibi Kanjeng Nabi. Nyatani Sofiyah ini bibinya Kanjeng Nabi, punya anak laki-laki namanya Zubair bin Awam. Ini masuk Islam. Wa ghairuhum lan saliyani mazkur min Utsman wa Sa'dun ila akhiri lan saliyani mazkur ya Allah min Utsman wa Sa'din ila akhirih. Bayani ghair mimman saking wong atau bayani mimman saking sahabat sama. Anhalau kang nginumi ingman sapa as-siddiq sahabat Abu Bakar as-Siddiq. Sapa as-Siddiq sahabat Abu Bakar as-Siddiq. Sapa as-Siddiq sahabat Abu Bakar as-Siddiq nginumi rahiqat tasdiqi ing beneraken Allah wa rasulih kang den serupaaken inuman arak. Rahiqat tasdiqi ing beneraken Allah wa rasulihi kang den serupaaken inuman arak. Wasaqahu lan nginumi sapa siddiq ing rahiqat tasdiq
wasaqahu lan nginumi sapa Siddiq ing rahiqat tasdiq. Setelah itu diikuti oleh sahabat-sahabat yang lain yang dipimpin atau diberi minuman oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan minuman-minuman yang membenarkan Allah dan utusnya, yang diumpamakan dengan minuman arak. Ini namanya kata-katanya adalah kata majas. Jadi diberi masukan atau oh ya kamu Islam itu indah. Jadi diomongin, dikei dawuh oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sehingga banyak sekali para sahabat yang masuk Islam. Wa mazalat ibadatu sallallahu alaihi wasallam sebenarnya wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.